Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәыцҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Гәдоуҭа ақалақь ахаҿра аҽаԥсахуеит. Ҳаамҭазы ара имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа улаԥш иҵамшәар залшом. Акультура, аспорт, аҵарадырра уҳәа ақалақь аԥсҭазаашьа иахәҭаку ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Ахада Руслан Ладариа иаҳзеиҭеиҳәеит араион иааидкылан аҭагылазаашьа зеиԥшроу, алҵшәақәеи ауадаҩрақәеи ртәы минуҭқәак ирылагӡан. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵит. Уи иазкны арҭ амшқәа рзы еиҿкаан еиуеиԥшым аиԥыларақәа, аныҳәатә хәылԥазқәа уҳәа убас иҵегьы. Иацы арҭ аусмҩаԥгатәқәа хыркәшан. Атема иацылҵоит Наала Чхинџьериаԥҳа. Арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟоу ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ашҭаҿы шьыжьнаҵы аизара иаҿын. Арантәи акәын аиубилеи азгәаҭара иалахәыз русмҩаԥгатәқәа ахьхацдыркуаз. Аиубилеи иҽалаирхәразы хаҭала Ҭырқәтәыла иҟоу Ҵабал ақыҭа аҟынтә Аԥсныҟа дааит Ирфан Қапба. 25 шықәса акәымкәа, ари адунеи ахьынӡақәгылоу, убри имбго, имҩасуа, диаспораан иааԥсоу, са Ҭырқәтәыла акәымкәа, адунеи ахьабалакгьы иаҟақәа, абра иаауа ицо, иҟалҵо, рус рбо, убас акоуп ҳәа ҳақәгәыӷуеит, усоуп иахьа уажәраанӡагьы иаҳбаз. Аҭыԥантәи уаажәлари ҳџьынџьуааи неиуеит Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу Ешыра ақыҭахь. Урҭ Владислав Арӡынба иҳаҭгәынаҿ ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә музеи иаҭааит Иорданиеи, Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә иааны иҟоу аделегациақәа. Араҟа ирзеиҭаҳәан идырбан афотоҭыхымҭақәеи аусумҭақәеи, аԥсуа ҵарауаҩ, апоет, Ҭырқәтәыла зыԥсҭазаара зегь зхызгаз ҳџьынџьуаа рыԥхьагылаҩ Омар Бегәеи, арҭ амшқәа рзы Сҭампылынтә Аԥсны иҟоу Маҳинур Ԥаԥҳаи хаҭала акыр шықәса еибадыруан. Лара аҵарауаҩ иусумҭақәа дрызҿлымҳан. Раԥхьаӡа аԥсшәа ахьеиҭалгаз аԥсуа мифологиа ахылҵышьҭра захьӡу апоет ишәҟәы ауп. Аԥсуа мифологиа аума, Ҭырқәтәыла аҭырқәа мифологиаҵәҟьа иҩны иҟаӡамызт. Мифологиас иаҳдыруа ари аберзанцәа рмифологиа мацара акәын. Абри Омар ииҳәақәо сара усҟан хәыҷык исҿан азы аилкаара исцәыуадаҩын, аха уи азгьы ибызшәа убас ихаан, убас ибзиан, нас абри иҳәо, абри анцәақәа, анцәанақәа, егьи, уи аамҭазы аилкаара иашаҵәҟьаны иуадаҩын, аха нас аамҭала абри салганы, ҽазнык-ҽазнык саԥхьо саналага, егьсдыррагьы ҭбаахо ианалага, даара пату дуӡӡаны ишақәыз еилыскааит. Амузеи аҭаара ашьҭахь аделегациақәа зегьы хынҳәуеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ашҟа. Араҟа имҩаԥысыз аиԥылараҿы аилак 25 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит уи ахьӡала Аԥсныҟа имҩахыҵыз асасцәа. Анаҩс ииасуеит аҳамҭақәа рышҟа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы гәыԥҩык ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл азааԥсаразы агәалашәаратә медалқәа ранашьан. Нала Чхинџьериаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс мҩаԥысит ари амчыбжьаз ҳтәыла аҳҭнықалақь аҿы. Актәи ахәҭа мҩаԥган ԥхынҷкәын мза 2017 шықәса рзы. Усҟан иалагалаз аԥҟаԥҵа аус адуланы аҩбатәи ахәҭаҿы адкылара иаздырхиеит. Аконгресс алахәылацәа имҩаԥыргаз абжьыҭарала ҳаԥҟаԥҵа шьақәырӷәӷәоуп. Аконгресс иқәнаргыло ахықәкқәа аԥсуа-абаза жәлар рырҿиара, реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара, Аԥсны асоциал-политикатә, акультуратә ҭагылазаашьа аиӷьтәра уҳәа акыр зҵазкуа зҵаарақәоуп ҳажәлар рзы. Иара убас аконгресс аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа рырхынҳәра атема иааннакыло ароль акыр идууп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконгресс алахәылацәа рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит уи иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иуадаҩыз, ҳажәлар рҭоурыхтә лахьынҵа рԥеиԥш зыдҳәалаз ашықәсқәа раан инанагӡеит аҭакԥхықәра ду зцыз амиссиа, ҳажәлар реидкылара, шәышықәсала аԥсуааи абазақәеи изызхьуаз ахьыԥшымра алыршаразы. Хәажәкыра 21 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба 60 шықәса ихыҵит. Атәыла Ахада имшира даԥылеит иусурҭатә ҭыԥаҿ. Убас шакәугьы, ари амш аҽны Аԥсны Ахада ихьӡала хыԥхьаӡара рацәала адныҳәаларатә шәҟәқәа ааит аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҳәынҭқаррақәеи реиҳабырақәеи рнапхгаҩцәеи, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи рҟынтә. Хҭысла ибеиаз амчыбжь азы даҽа рыцхәк. Москва иҟоу ҳаԥсуа диаспора рхаҭарнакцәа раԥхьатәи реиԥылара мҩаԥыргеижьҭеи сынтәа 60 шықәса ҵуеит. Адиаспора хықәкыс иамоуп аԥсуаа реидкылара, аҵасқәа рмырӡра, ҳҭоурых азхьарԥшра ҳәа азгәеиҭеит Москватәи аԥсуа диаспора ахантәаҩы Беслан Агрба. Очень важная миссия, которую может брать на себя диаспора, это всё-таки то, что связано с исторической родиной. Когда ребёнок маленький, ещё не умелый, я имею в виду наше государство, конечно, он нуждается в помощи. И те, кто считают, что они могут это делать, они должны, мне кажется, должны помогать своему государству. Москватәи аԥсуа диаспора аиубилеи аҳәаақәа ирҭагӡаны адиаспора ааԥхьарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы иқәдыргылеит аспектакль «Қьалашьбеи». Аҭыԥантәи ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит ари ахҭыс. Ҳазну амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәиу аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩи агәаҭаратә палата аиҳаби ауаҩы изинқәа рзы аҭакԥхықәра здуи ралхра. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны имаҵзура аҟынтә ихы дақәиҭтәын. Атәыла ахада Жәлар Реизара ашҟа Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩыс кандидатура наишьҭыз Манана Делԥҳа адепутатцәа маӡалатәи рыбжьыҭирала далырхит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩыс. Агәаҭаратә палата ахантәаҩыс деиҭалхуп Роберт Аршба. Маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Асида Шьаҟрылԥҳа далхын ауаҩы изин азы аҭакԥхықәра зду аусӡбарҭа анапхгаҩыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыцхраара азҿлымҳара рыҭара зегьы ируалуп. Еиҳараӡакгьы ацхыраара рҭахуп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу. Ус еиԥш иҟоу ҳтәылаҿы имаҷҩым. Агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз иаԥшьнагеит Аиааира 25 шықәса ахыҵра аламҭалаз «Иҭабуп аиааира захьӡу» апроект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, бжьымз рыҩныҵҟа асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аветеранцәеи урҭ рҭаацәеи аматериалтә цхыраара рыҭаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Абыржә убри азы аамҭа ҳҭагылоуп, ҳрызхәыцроуп, дара рахь ҳхьаԥшроуп. Зегьы иҳалшо ҟаҳҵар, маҷк рыԥсҭазаара еиӷьаҳтәуп, маҷк рыԥсҭазаара ҳацхраап, ахәыҷқәа, ҳабацәа зеибашьуаз аҳәынҭқарра ҳаргьы иҳазхәыцуеит ҳәа ргәы иаанаго иҟаҳҵароуп. Амармалташьтә птәы. Ҳаамҭазы ари ажәа еицааира ҩынтә-ҩба-ԥшьба шыҟало ахааназ хашҭшьа шамам еиԥш ҳгәалашәараҿы иаанхахьеит уажәнатә. Иара иҟанаҵахьоу аԥхасҭа аасҭагьы еиҳахоит, џьара акы азаҳмыӡбар рҳәоит зегьы. Аха иамоума ахәшә? Изалыршахома иара аԥырҟәҟәаара? Ҳтәылеи Урыстәылеи рқыҭанхамҩақәа рминистрра русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭааны иҟоуп агәаҭарақәа мҩаԥызго аспециалистцәа. Аусура апроцесс иалахәыз ҳкорреспондентцәа ажәа раҳҭап. Аделегациа аилазаараҿы иҟан 44-ҩык Урыстәылатәи ақыҭанхамҩа министрреи аҭҵаарадырратә институтқәеи рхаҭарнакцәа. Асабша аҽны дара ирҭааны ирбеит Аԥсны араионқәа быжьба рҟны амармалташьтә птәы аҿиара аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәаҭан иара еиҳа ишырацәоу ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рҿы, макьаназы ишмаҷу Гагреи Гәдоуҭеи. Адырҩаҽны имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи араионқәа рхадацәеи ақыҭанхамҩа аспециалистцәеи аԥсуа ҵарауааи Урыстәылатәи аспециалистцәеи излахәыз инарҭбааз аилатәара. Аилатәара ааиртит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит амармалташьтә птәы аҿиара аанкыларазы Урыстәылеи Аԥсни рԥышәа еимданы ирылшо зегь ҟарҵар шакәу. Агәыӷра ааирԥшит аиԥылара алҵшәа бзиа шаиуа. Сегодня для обсуждения этой острой проблемы и нахождения способа её разрешения собрались руководители и ведущие специалисты Абхазии и России в области растениеводства, механизации, химизации, защиты растений, а также сельского хозяйства в целом. Встреча такого рода несёт в себе большую пользу для разрешения сложившейся ситуации. Выражаю надежду, что в конструктивных и плодотворных дискуссиях участники сегодняшнего совещания смогут разработать наиболее эффективные меры совместной борьбы с вредителем и создать пошаговый план мероприятий для уменьшения его популяции. Очень важно, что специалисты, собравшиеся здесь, имеют возможность обменяться накопленным опытом в этой нелёгкой и требующей специальных знаний и особого подхода. Урыстәылатәи аделегациа иалахәыз агәҭынчымра ӷәӷәа рызцәырнагеит арҭ амшқәа рыҩныҵҟа Аԥсны ирбаз. Ҳара иаадыруан араҟа амармалташьтә птәы шцәырҵыз, аха аҭагылазаашьа асҵәҟьа иуадаҩуп ҳәа ҳгәы иаанагомызт, иҳәеит Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьамбулаҭ Хатуов. Убри аҟнытә аамҭа мгакәа иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдкылара ҳалагароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Зегь раԥхьаӡа иргылан иааиуа ҩымчыбжь рыҩныҵҟа ахәаҷақәа иахьынӡауала икылатәуп. Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрра аҭыԥантәи ауааԥсыра уи азын ирзыршәалоит аԥара, килак ахәаҷақәа рзы иршәоит 1000 мааҭ. Делегация очень компетентна, по сути дела, это специалисты, которые призваны выработать, доработать вместе с абхазскими коллегами стратегию борьбы с этим злостным вредителем. И мы чётко понимаем, что по мониторингу, который был вчера проведён, наши дела по состоянию на сегодняшний день. Безусловно, большая работа проведена, нам об этом говорил Аркадий Чичигович, но пока клоп побеждает нас. И, как мы понимаем, главная задача нашего сегодняшней встречи — это дорожная карта, по которой будет двигаться абхазская сторона с жесточайшей дисциплиной исполнения всех мероприятий, которые будут приняты. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа рышьразы инарыгӡахьоу ауснагӡатәқәа ртәы, аха урҭ зегьы лыҵшәа дук шамам. Аминистр иҳәеит, амармалташьтә птәы анырҵәаразы Аԥсны ацхыраара амоур, аҭагылазаашьа иҵегь ишыуадаҩхо. Еиԥшымкәа сшәыҳәо, абри иахьықәгылоу азҵаара даара хырҩалашәа азнеир. Абра иахьа абри аан иҟоу акомиссиа убри аҩыза аԥҟара шьҭырхыр ҟалоит аҳәаа аркра ҳәа. Ари знык аҳәаа анакы, абри ахырхарҭала ҳҭагылазаашьа даара ицәгьахоит. Ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит. Иаҭаху ала зегьы-зегьы изыҟәшәо ауаа аҟәрышь раҳҭоит рҳәеит. Зҵаара иқәгылоу иашаны ауи ахырхарҭа ҳзаҭар, алҵшәа ҟалоит. Алҵшәа бзиахоит дасу ҳаҩнқәа рҿын, ҳакәша-мыкәша аус аҳаур. Урыстәыла азыхиоуп амармалташьтә птәы анырҵәаразы Аԥсны ацхыраара аҭара. Убри аан аҭыԥантәи аспециалистцәагьы мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥыргароуп ауаажәлар аинформациа рыларҵәаразы. Қыҭацыԥхьаӡа, ҩнаҭацыԥхьаӡа ауаа ирдыруазароуп ахәаҷақәа анктәу, ианнырҵәатәу, насгьы ишнырҵәатәу атәы. Уи азы иҟаҵатәу зҳәо абӷьыцқәа кьыԥхьны араионқәеи ақыҭақәеи рышҟа инагалатәуп. Ҵыԥхи сынтәеи ҳара ҳамчқәа рыла, нас ауаа, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рымчала иҟаҳҵаз ыҟоуп, аха уи азхаӡом. Убри азыҳәан Урыстәыла аганахьала аҳәара ҟаҳҵеит, иахьа ишыжәбо еиԥш, 50-ҩык рҟынӡа аспециалистцәа ҳзааит, урҭ иаҳзааргоит ахархәара ззаҳуаша еиуеиԥшым амаругақәа абри амармалташьтә птәы аҿагыланы ақәԥара азыҳәан ҳәоу еиқәшәаны аус ҳазнеироуп. Ус агәаанагара роуп Урыстәыла ақыҭанхамҩа аспециалистцәа, убри рзы агәаанагара ҳамоуп ҳаргьы, убри азоуп иахьатәи ҳусеицура ахы аркуп, уаҵәы инаркны аусурақәа конкретла аплан иарбаны, ҳара ҳазҿызи дара иҳадыргалои еилаҵаны аусура ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Мчыбжьык иалагӡан аганқәа ирыӡбароуп имҩаԥыргараны иҟоу ауснагӡатәқәа зегьы рыҿҳәарақәеи, иара убас урҭ рымҩаԥгаразы иаҭаху афинанстә харџьқәеи. Ирина Арышԥҳа, Алықьса Агәхаа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳдырраҭараҿы лассы-лассы ҳарзааҭгылалоит ҳтәыла араионқәа. Ишәзеиҭаҳҳәоит урҭ ирыԥсҭазаашьоу. Ари амчыбжьаз ҳара иҳаӡбеит Гәдоуҭаа ҳарҭаарц. Араион аҭагылазаашьа ҭаҳҵаарц, ақалақь аҿы имҩаԥысуа аусурақәа ҳаблала иаҳбарц. Уаҟа иаҳԥылаз Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа иҟаиҵеит ҳазҵаарақәа рҭак. Руслан Михаил-иԥа, ақалақь Гәдоуҭа иахьатәи аԥсҭазаашьа, шәнапы злаку аусқәа, аиҭарҿиара, аиҭарҿыцрақәа имҩаԥысуа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шәырзааҭгылар сҭахуп. Ақалақь аҿы ишыжәбо еиԥш ицоит аиҭарҿыцра. Иара, нас, ауаа ақалақь иаланхо уи знык-ҩынтә исҳәахьеит, аха даҽазнык исҳәоит, агәамҵра назҵысуагьы ыҟоуп, аха уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, иахьа убас аамҭа ааит, ақалақь убас аҭагылазаашьа иҟалеит, аӡы мҩангагақәа мԥсахӡакәагьы, урысшәала, нас, аканализациа ҳәа иашьҭоуп, иара зынӡа аус ауӡом, убарҭ ԥсахымкәа анхара даара ицәгьахеит, избан акәзар, ауаа аӡы рызхаӡом, аканализациа аус ауӡом, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳарҭ ҳақалақьқәа Аԥсны рызегьы аԥсшьаҩцәа ҳҭаауан. Аԥсшьаҩцәа анаауа, нас ҳарҭгьы ҳаиқәшәазар ҳҭахуп, ари аус даараӡа ицәгьоуп, аҳарџьгьы рацәаӡаны иақәуп, ҳарҭ Аԥсны аҳәынҭқарра ҳхала иахьа иҳалшаратә ҳаҟаӡам, убри азыҳәан Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ацхыраара ҳарҭоит, ԥарала, апланла ҳаиқәшәаны ҳаҟоуп. Иахьа, нас, ԥшьмҩадук рҿы ихадоу ҳәа иҟоу ақалақь аҿы, убарҭ рҿы аиҭырҿыцрақәа цоит. Абыржәы ҳахьгылоу афырхацәа рымҩадууп абри. Иахьа аӡы ԥсахуп, егьи аӡышьҭрақәа ԥсахуп. Абри иааиуа амз нҵәаанӡа акаҭрангьы ықәҵаны, иара ишахәҭоу еиԥш иҟаҵаны ҳалгоит. Март мза ҳҭагылоуп. Маи аҿынӡа зегьы еиқәҳаршәар ҳҭахуп, избан акәзар, аԥсшьаҩцәа анаауа, иара ақалақь аӡы амацара акәымкәа, егьыс ахаҿрагьы аԥсахратәы убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иахьа абыржәы исҳәақәаз аусмҩаԥгатәқәа егьагӡам, убышьҭа мчыбжьык ҟара агуп рхыркәшара, Ӡиӡара ихьӡ зху абри амҩадугьы, егьи афырхацәа рымҩадугьы. Даҽа мҩадук, уи Арӡынба ихьӡ зхугьы, март 4, уигьы иахьа аусура иаҿуп, макьана ахыркәшара маҷк агуп. Урҭ аҩбатәи аетап, уагьы акаҭран ықәшьахьааны иҟаҳҵоит, аԥхынранӡа сгәы иаанагоит ҳахьӡоит ҳәа. Иҟоуп ақалақь, иарбан қалақьзаалакгьы иара ахаҿра шьақәзыргыло, иаагозар иара аԥсабароума, иеиуеиԥшым аргыларақәа роума. Убри аганахьала аҿыцрақәагьы алагалоуп, ақалақь аҿы иубаратәы иҟоуп. Акы, ацәажәарақәа рацәаны изхылҿиааз аҵлақәа. Насгьы иахьынӡаздыруа ишәымоуп апланқәа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым иара аргыларақәа, аханқәа реиҭарҽеира, реиҭарҿыцра зегьы. Убри маҷк шәалацәажәар сҭахуп, шәыпланқәа шәырзааҭгыларц. Иахьа, нас, ацәажәара ахылҿиааит аҵлақәа рыԥсахра, аха ари, нас, ҳарҭ баша ҳхы иааҭашәаны иҟаҳамҵаӡеит, ҳзызҵааз рацәоуп, ҳаҵкьыс здыруа уи аганахьала ара иҳамоуп аекологцәа, насгьы аԥсабара ҳарҭгьы бзиа иаҳбоит, аҵлагьы закәу ҳдыруеит, аха убас аамҭа ыҟоуп, иажәит рдацқәа рыла, иара атротуаргьы шыҟоу жәбоит, иԥхасҭанатәит, убас еиԥшны аҵлақәа ҟалара азыҳәан, нас атротуарқәа аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп, иара иахьыҟоу аҵкьыс иахьыҟам иаҳа еиҳауп. Иара абри Ӡиӡара ихьӡ зху амҩаду, абри ақалақь узлалало амҩадууп, аӡәы сасык дааиуазаргьы дызлааиуа. Абри амҩадууп, абри Лыхнытәи абжьаларҭаҿы уаныҩхалалааит, ақалақь узлалало амҩадууп. Убри хәыҷык еиҿкааны иҟаҳҵап ҳәа, ара амҩаду акы аҟаҵара даара ахарџь рацәаны иақәӡуеит, избан акәзар, хыхь исҳәахьеит, абри аӡымҩангагақәа роума, егьырҭ роума. Уажәы аҵлақәа рызегьы ықәганы, рцымхәрас аҵлақәа аҿыц еиҭаҳҳараны иҟоу иаха иааит, иаҳбеит, иаҳгәаԥхеит, мчыбжьык ахала аҵыхәала убарҭгьы нас реиҭаҳара ҳалагоит, ус ҳгәы иаанагоит амш иҳанаҭарагьы. Хыхь зыӡбахә ҳамаз еиҳарак ақалақь ахаҿра шьақәзыргыло аусқәа роуп, аха иарбану ақалақь аԥсы ҭазҵо? Хымԥада, ауаа. Ақалақь аҩныҵҟатәи аԥсҭазаашьа есыҽнытәи рымшқәа руак Гәдоуҭаа ирыцеиҩыршеит ҳкорреспондентцәа. Ажәа раҳҭап дара. Аԥсҭазаара мыццакӡакәа иахьымҩаԥысуа, зегь ахьеибадыруа, агәылацәа агәы иахьаҩызоу Гәдоуҭа, иҷыдоу азыҟазаашьа, ибеиоуп уи аҭоурых. Ақыҭақәа жәпакы зҵазкуа Гәдоуҭа араион ахадара иӡбатәны изцәырҵуа азҵаарақәа жәаҳәарада ирацәоуп. Уи изыдҳәалоугьы еилкаауп: аԥсҭазаара арманшәаларазы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа реиӷьтәра, афымца лашара, аӡымҩангагақәа рызҵаарақәа, уи анаҩсгьы ақалақь ахадараҿы ишазгәарҭаз еиԥш, аусқәа нҵәаӡом. Ақалақь аҟны ақыҭақәа рҿеиԥшгьы иӡбатәны иҟоу аусқәа иҟоу маҷым. Еиҳараӡакгьы урҭ рыӡбараҿы ԥықәслара дуны иҟалоит Гәдоуҭа араион абиуџьет. Уи аҭыхрақәа зегьы нанагӡартә иахьыҟам ауп ҳәа азгәеиҭоит ақалақьтә еизара аиҳабы Роман Базба. Биуџьетуп ҳазегьы ашықәс ҳазҭало, абри изахәҭоу еиԥш, ҳзалацәажәоз изахәҭоу еиԥш ҳзадгылар, уи ауп аус ҳзыруа. Егьыс уажәы ҽа проблемак ыҟан, апроблемақәа изысҳәаз еиԥш, егьизырдыруа еиԥш, егьырацәоуп. Уи ҳахаҭаху ҳадгылоит, ҳахаҭаху уи ҳазегь ҳаидгылоит. Гәдоуҭа араионтә еизара 30-ҩык адепутатцәа аҵанакуеит. Дара ирыӡбо азҵаарақәа ишеилкаауа еиԥш абзазара иадҳәалоуп. Ақалақь аҿы иҟоу аихагылақәа ржәеизараҿы алифт ҿыцқәа анықәдыргылаз ашьҭахь, еиҭахәаԥшын уи ахархәаразы атариф. Иара иазгәеиҭеит, ауааԥсыра ашәахтәқәа ршәара шырцәыуадаҩу узырбо ҿырԥш бзианы ишыҟалаз. Ҵыԥх алифтқәа рганахьала, алифтқәа ҿыцқәа иҟарҵаз рзы, нас, убри иныҟәызго, игәазҭо, пату ақәҵаны аремонт акакхар иҟазҵо, нас аорганизациа аԥара аумҭар иауӡом. Убри аганахьала, нас, дара иаарышьҭыз ашәҟәала, нас, квадратный метр зыԥсаны абри иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡаз, уи ҳадҳкылеит, аха макьана уамак аус ауӡом, ауаа џьоук ахә цәгьоуп рҳәеит, џьоук уа инхаӡом. Егьи аԥшәмацәа амоуп, Гәдоуҭа дынхома, Аҟәа дынхома, Москва дынхома, шьҭа уада иара итәуп, иара дынхаӡом, алифт иахьа иара иҭахӡам, иара иҭахӡам, аха иара ишәароуп аԥара. Излауиршәои, излаҟауҵои, узлаишьҭалои, макьана убри асистема изаҳҭаху еиԥш аус ауӡом. Миллионк аашәнызқьи иахьа ажәлар ирхаҳшәаап, аха ани ақыҭақәа нас ирыгхоитеи? Нас ҽаџьара иагхоитеи? Ани абиуџьет иҭыганы ишәшәа ҳәа џьоук ус рҳәо. Уара абиуџьет са исхатәӡам, ани са сџьабагӡам, ари ажәлар еицыртәу аԥароуп. Уи уара иухысшәаап, уара алифт уақәтәап, улыбаап, уа инвалид дыҟоуп, иаҳдыруеит, уа зымчымыхәа дыҟоуп, аҭакәажә, алыгажә дыҟоуп, иашоуп, ажәлар рԥара уахь иаҳзышьҭыр, аха егьирахь иагхар, нас иаҳԥсыхәои? Ақалақь аҟны аусурҭа ҭыԥқәа шырацәамгьы, аулафахәы шыҳаракымгьы, араҟа аус зуа еиҳабгьы еиҵыбгьы ирдыруеит рыжәлар рзы аџьабаа шырбо. Ҳара ҳамҩахыҵит Гәдоуҭатәи ҳколлегацәа рышҟа, аҭыԥантәи ателехәаԥшрахьы. Уи анапхгаҩы Наҭела Ҷанԥҳа ҳаиҿцәажәараан иазгәалҭеит ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа шырацәоугьы, рықәҿиарақәа рыла иҽхәаратәы ишыҟоу. Мчыбжьык ахь знык аефир ахь иҭыҵуа адырраҭарақәа Гәдоуҭа ақалақьи уи араионқәеи рҿы иқәынхо ауааԥсыра рҿахәы зҳәо акәны иҟоуп. Ажәабжьқәа рредакциаҿы иазгәарҭеит Гәдоуҭа ахҭысла ишбеиамгьы, ишырацәоу зҭоурыхи зыԥсҭазаареи аинтерес зҵоу ауаа. Ус еиԥш иҟоу ирзыркуеит адырраҭарақәа, иаарыԥхьоит аиҿцәажәараз астудиахь. Ҳара иҳамоуп адырраҭарақәа «Ақыҭақәа ргәеисыбжьы» захьӡу. Уи иазкуп ҳқыҭақәа, Гәдоуҭа араион ақыҭақәа. Уи, нас, иара ахыҵхырҭа инаркны, иахьанӡа рҭагылазаашьа ақыҭа, уа иалҵыз, ақыҭа иалҵыз, ақыҭа аҭоурых инаркны, убри зегьы дҳарбоит. Уи аамышьҭахь ҳара ирацәаны иҳамоуп убас иҟоу, аурыс редакциаҿы ҳара иҳамоуп «Главный гость» захьӡу. Ҩ-корреспондентки операторки абасоуп ишеиқәыршәоу ажәабжьқәа рредакциа. Араҟа иҟоуп аредакциа азызуа, амонтажҟаҵаҩцәа, аефир ахь изышьҭуа, ажәакала, Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра аштат ҭбаам, уи атехникатә лшарақәа реиԥшгьы. Аҭыԥантәи ателехәаԥшраҿы аус зуа ажурналист қәыԥш Хамида Арџьениаԥҳа илҳәеит, лусура бзиа ибаны дшаҿу. Ажәабжьқәа роуп сара снапы злаку, атематика иаҳа амҽхак еиҳа иҭбааны иҟоуп, уи азыҳәан аԥышәа еиҳа иумазароуп атематикаҿы ҳаус иаҳа исыԥхьаӡоит сара. Раԥхьаӡа акәны аԥышәа сара макьана уажәоуп аусура саналага, аԥышәагьы маҷкоуп исымоу, уи азыҳәан ажәабжьқәа иаҳа исзыманшәалоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ажурналистцәа иазгәарҭеит аҭыхратә гәыԥ лассы-лассы аспорт школ ахь ишымҩахыҵуа. Ақалақь аҿы имҩаԥыслоит аицлабрақәа, еиуеиԥшым аиқәшәарақәа. Аԥсны зыхьӡ ҳаракны иршьу Гәдоуҭатәи аспорттә школ иааӡаз аспортсменцәа ҳтәыла ахьӡ ҭызго иреиуоуп. Уажәтәи аҿар рбаҩхатәра анаҩсгьы ирзаԥҵоу аҭагылазаашьа уаанӡатәи аасҭа ҩынтәны еиӷьуп. Жәаҳәарада, уи краҵанакуеит аспортсменцәа рааӡараҿы. Аспорт аҟны еиԥш акәашареи ашәаҳәареи рҿы абаҩхатәра змоу аҿаргьы аҽазыҟаҵарақәа рзы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵоуп. 2014 шықәсазы еиҭарҿыцны аусура иалагаз Гәдоуҭа араионтә культуратә хан ахыбраҿы ҳазҭагылоу аамҭазы рҽазыҟарҵоит еиуеиԥшым акәашаратә коллективқәа. Ари ахан аҟны ами, ари аԥаса ашаҳәацәа дуӡӡақәа ыҟан, абри Риҵа ицәгьала-бааԥсыла еиҿкааны ирыманы ашәаҳәацәа дуқәа бзиақәа адунеи рыԥсахт, ицеит, егьит, аха иахьа иҟоу иацлаз абра КВН иҿыцны иаадыртит. Абри ахан аиҳабы. Убри иааиртит аҷкәынцәа аҿар рхеилак. Егьи адац ансамбль еицырдыруа ари акрыхыҵуеит, ари ансамбль еиҿкааны иҟеижьҭеи ыҟами, Руслан Дбар иоуп иахагылоу. Есымша арепетициа рымоуп, угәы иахәартә иҟоуп. Нас ани Риҵа ҳа ҳазшьҭоу абри ажәлар рашәақәа мыӡратәы ҿыцны уажәааигәа дааит Ӡиӡариа Гарик. Гарик Ӡиӡариа. Дааит уи аколлектив агәыԥхарала. Дахьааиз ыҟами, еидикыло далагт, ашәаҳәацәа Аԥсны иҟақәоу еизиго далагеит. Алыҵшәа аиуп ҳәа сгәы иаанагоит. Валери Ҭаниа ихаҭа амилаҭ кәашарақәа дрызҟазоуп, акәашаратә ансамбль Шьараҭын аҿы дкәашаҩын. Уажәы акультуратә хан анапхгара аус анаҩсгьы ашкол хәыҷқәа акәашашьа дирҵоит. Акультуратә хан асценаҿы лассы-лассы имҩаԥысуеит аконцертқәа, иқәгылоит аҭыԥантәи ақьачақьцәа ргәыԥқәагьы. Ахан ахыбра аԥшӡара узгәамҭо иҟам, уи ааигәа-сигәа иҟоу атәы умҳәозар. Араҟа амҩақәа рҭагылазаашьа даара иԥсыҽуп, изыхҟьо ҳаамҭазы изҿу аусмҩаԥгатәқәа роуп. Устройство ливневых канализаций проводится. Это заключительная стадия по этой улице. Вот, также параллельно ведутся работы по улице Ардзинба, это район вокзала. Там тоже на заключительной стадии всё. Работы ведутся по установке бордюров. Параллельно с этим сейчас после всех вот этих устройств, ливнёвок, водопровода, уже непосредственно будут укладываться асфальтное покрытие. Саид Гәынба излеиҳәаз ала, игәеих дрыкәшараны иҟоуп рнапы злаку аусмҩаԥгатәқәа. Иҭыжаау амҩақәа ауааԥсыра ргәамҵуеит, аха еилыркаауеит уи лҵшәас иаиуа ақалақь ахаҿрагьы шеиӷьнатәуа. Уимоу, Гәдоуҭа ақалақь агәаны иҟоу амҩаду аҿы еиҭарҳараны иҟоуп шәшьапык ахьацлақәа. Ақалақь апаркқәеи амшын ацәаҳәа рыцқьареи иахылаԥшуа русушьа шыбзиоу лабҿаба иубартә иҟоуп. Лаҭа иҭырхаз аверталиот иҭаблыз ргәалашәаразы Гәдоуҭа игылоу абаҟа напы ақәӡам, уи ааигәа-сигәа ацқьара иахылаԥшуа иҳәоит, уалԥшьас ишиԥхьаӡоу абаҟа аҭагылазаашьа аҵклаԥшра. Араҟа иубом гәамсамк каԥсаны, аиҵәара акәзар напы ақәӡам, иахьабалак еиҿкаауп, ирԥшӡоуп абаҳча. Ари зегьы ҳа изаҳҭо еиԥш уаҵәы ҳахәыҷқәа иртәызаауеит, убри ҳазхәыцп, ҳара иҳалымшар, ҳара ҳазымхәыцыр. Иахьа ижәбо абри сус снапы злаку, сара убри ҟасамҵар ада ԥсыхәа амаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Пату ақәҵаны зус назыгӡо Даниел Габниа араҟа аконфеҭҵла ҳәа зышьҭоу ҩ-шьапык еиҭеиҳаижьҭеи уамак ҵуам. Ибзианы ршьапы иакит, рыбӷьқәагьы птит ҳәа дақәгәырӷьоит иара. Гәдоуҭа Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡа жәаҳәарада аԥсҭазаара аҽакын. Аус руан хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Атуризм аганахьала қәҿиарала иҿиоз ҳақалақьын. Ҳазҭагылоу аамҭазы Гәдоуҭа ахаҿра ԥасатәи еиӷьхарым ҳәа аҿиара амҩа иануп. Шьаҿа-шьаҿала акәзаргьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра доусы ирылшо, рықалақьи Гәдоуҭа араион ақыҭақәеи рзы еиӷьу ҟалартә еиԥш аџьабаа еицырбоит. Асида Малиԥҳа, Адам Рџьениа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны 2017 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа миллиард мааҭк азоужьуп Гәдоуҭа араион. Убарҭ рҟынтә 137 миллион амҩақәа, 371 миллион аӡымҩангагақәа, 152 миллион аканализациатә система. Иаанхаз ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа ҳаплан иарбоу аусмҩаԥгатәқәа. Араион ахада иаҳзеиҭеиҳәеит иахьазы иҟаҵоуи ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәеи ртәы. Зегь раԥхьа иргыланы ҳарҭ ҳхы иадаҳҵаз абри ақалақь амацара акәымкәа, ақыҭа цыԥхьаӡа ӡыла реиқәыршәара. Избан акәзар, ӡыда ԥсҭазаара шыҟам ҳа ҳдыруеит зегьы, Гәдоуҭа араион ақыҭақәа еиқәыршәаӡамызт ӡыла. Уи, нас, изыхҟьо еилыскаауа сара амамзаароуп изыхҟьо, насгьы аӡымҩангагақәа ақыҭақәа рҿы рыҟаҵарагьы даараӡа имариаӡам. Ҳқыҭақәа шыҟоу жәдыруеит, нас, аӡәы ана дынхоит, егьи инахьхьи ахықәаҿ дынхоит, егьи, убри азыҳәан аӡымҩангагақәа раԥхьа убри ҳхы иадаҳҵан, иахьа абри Урыстәылантәи иаауа ацхыраара ҳхы иархәаны, ԥшь-қыҭак рҿы зынӡа ӡы ахьыҟамыз. Убра аусурақәа цоит, аӡымҩангагақәа ашьҭаҵара иаҿуп. шықәсык, ҩышықәса рхала рҵыхәала ақыҭақәа, уи Абгархықә, уи Мгәыӡырхәа, уи Жәындәырԥшь, уи Ҟәланырхәа, аӡыла еиқәшәахоит, аӡымҩангага, ихадоу аӡымҩангага аауеит Дәырԥшьынтәи, хабалагьы убарҭ ақыҭақәа рҿы аусурақәа цоит иахьа. Џьара-џьара аиҵахара ахьыҟоу ыҟоуп, нас аӡынра ҳҭагылоуп, џьара-џьара хәҷык ԥхьаҟа иахьцаз ыҟоуп, аха иааидкыланы иуҳәозар, аграфик иақәыршәаны иаауеит. Иааиуа ашықәсазы ус планс иҳадуп, 19-тәи ашықәсазы уи ақыҭақәа рзы зегь ӡыла еиқәыршәахоит. Уи иара Урыстәылатәи афинанс цхыраарала иҟаҳҵо. Егьыс ҳара ҳхала ҳа ҳхатәы ԥара ҳхы иархәаны, ирацәаны ақыҭақәа рҿы, нас, уи Калдахәара, уи Блабырхәа, уи Аацы, уи Приморск ақыҭа, Ҟәланырхәагьы ҭыԥқәак рҿы иахьыҟаҵо ыҟоуп, Ҷандара ҳаблак аҿы иахьыҟаҵо ыҟоуп. Қыҭацыԥхьаӡа, нас, аус бзиақәа мҩаԥгоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаха ахьымӡазгьы ыҟоуп, иҵегь иахьаҭаху ыҟоуп. Аха аӡы зауз иахьа даараӡа, нас, ргәы иахәаны иҟоуп. Насгьы аӡы амацара акәӡам, амҩақәа аҭагылазаашьа иаҳзеиӷьтәузар ҳәа ҳаҿуп. Есышықәса азҿлымҳара аҭахуп ақыҭа амҩа, избан акәзар, акаҭран Гәдоуҭа араион џьарак, ҩыџьарак, хыџьарак роуп акәымзар, иара асовет мчра аахижьҭеи иқәӡам. Абыржәы Аацы ақыҭа дууп, аџьабаа збахьоу қыҭоуп, абжа ықәуп акаҭран, ауаа рацәаӡаны иахьынхо уахь иқәӡам. Егьи Блабырхәа иқәӡам, Бармашь иқәӡам. Қыҭацыԥхьаӡа абас аҭагылазаашьа, убри аганахьалагьы нас излаҳалшо ала акы ҳаҿқәоуп, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқаррагьы ҳацхраап ҳәа, убрагьы аҭагылазаашьа еиӷьхоит. Ачынуаа рыҿцәажәараан ихадоу атема инаҷыданы есымша аинтерес аҵоуп рыгәҭахәыцрақәа акы рцәыргара, рхатә ԥышәа аарԥшра. Убас Руслан Ладариа инапы злаку аус аҿы зегь раасҭа ихадоу дазааҭгылеит. Араионтә ԥсҭазаараҿы, иара хазы иаҳҳәозар, иара ақалақь аԥсҭазаараҿы иарбан зегь раасҭа ихадоу? Зегь реиҳа ихадоу иахьа ауаа роуп. Ауаа, Гәдоуҭа араион иқәынхо ауаа, уи са сраион бзиа избоит, иалскаауеит, аха Аԥсны хабалагьы ус ауп ишыҟоу, аџьабаа ду збахьоу, избаз раионуп. Убри азыҳәан ауаа рызнеишьа аҽақәыршәара, егьи иуҳәаз анагӡара, убри зегь реиҳа ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Шәара араион ахадара зыжәуеит, убас шакәугьы шәуаажәлари шәареи аимадара шәыбжьазароуп, хымԥада. Иабанӡашәыбжьоу абри аимадара, насгьы абри апроцесс аҿы ауадаҩрақәа цәырҵуама, иабанӡамариоу, иабанӡауадаҩу? Иахымариоугьы ыҟоуп, иахыуадаҩугьы ыҟоуп. Иахьсзымариоугьы ыҟоуп, избан акәзар, саргьы Абгархықә ақыҭа сиит, сааӡеит, ақыҭаҿы исзымдыруагьы ыҟаӡам, ҳзыхәыҷыз аахижьҭеи ақыҭа ауаа зҿыз ауп ҳарҭгьы ҳазҿыз, ақыҭаҿы ииҭаху бзианы издыруан. Ақалақь нас аҭагылазаашьа ижәбеит. Аусура цәгьоуп. Аусура цәгьоуп. Ари шьыжьымҭан уааины хәымҽханӡа аус уцеит ҳәа акәӡам араион аҿы, уахгьы-ҽынгьы уазхәыцуазароуп, аусура уаныҟамгьы, иара акабинет аҿы уаныҟамгьы, ну, имариаӡам. Ирацәаҩума ишәыдҵаало араион ауааԥсыра? Даараӡа ирацәаҩуп. Иарбан зҵаарақәоу еиҳараӡак дара ирымоу, иарбан уадаҩрақәа изынио, насгьы араион иамоума алшара шәрыцхраартә еиԥш? Еиҳарак изыргәамҵо иахьа нас ақыҭауаа иаҳҳәозар, рымҩақәа, ацқәа, нас ахыб зҭаху дыҟоуп, ачымазцәа даара ирацәоуп, ацхыраара зҭаху. Еиуеиԥшым, абыржәы изҳадҵаало рызегьы сиа басҳәар, ихабымҵаргьы ҟалоит. Ирацәаӡаны еиуеиԥшым, уи абри аԥсҭазаара ганла еибырҭами, убри ганцыԥхьаӡа џьара уадаҩрак аныҟалалак иааиуеит абра. Араион иалшогьы ыҟоуп, аха иалымшо еиҳа-еиҳауп, избан акәзар, иахьа иҟоуп аусқәа, Нас ҳарҭ аҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар, аҳәынҭқарра иара иалшогьы иаҳдыруазароуп, ҳара иҳахәҭоугьы ҳдыруазароуп. Иқәынхо дус иус ҟаиҵозароуп. Дус иус аныҟаиҵалакгьы, дарбанзаалак ауаҩы дзызку, дынхаҩума, егьи дырҵаҩума, дҳақьымума, егьи амилициаҿы ус иоума, рызегь дырс ихәҭоу илшо ҟаиҵар, убасҟан аҳәынҭқарраҿгьы егьынҭышәынтәало, егьанеизҳауа, ԥхьаҟагьы ианцо. Ари, ҳәарада, зегьы иаҳдыруеит шәҳәар ҟалоит, аха азажәақәа зусқәа рыла изырҵабыргуа ҳрацәаҩхар ауп ҳалҵшәақәагьы иаарласны иубаратәы ианыҟало. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара аҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.